Quand la lune apparaît, tu peux la croiser en ville. Elle a deux prénoms, un pour la vie, l'autre pour la nuit. Ne croit sur ses études, le temps lui a mené la vie dure. Entre le café et la pharmacie, elle a ses habitudes. L'habitude elle dans le froid, les jambes à l'air. Tout droit dans le noir, on la confondrait avec un lampadaire. Au combat contre la montre, elle dansait avec son ombre. Bien trop jeune pour faire le plus métier du monde. Son parfum mélangé à l'odeur d'essence qui l'entoure. Elle se donne le droit de croire qu'elle pourra partir un jour. Elle a laissé ses rêves s'abîmer à quelques rues. Certains le font par choix, elle ne l'a jamais eu. En rentrant, elle ferme les yeux devant le miroir de l'ascenseur. La nuit, tous les chats sont gris et tous ses clients sont seuls. Ils emportent un peu d'elle quand on lui referme la porte. Et des traces apparaissent quand les caresses lui trop fortes. Elle est intelligente et drôle, mais pour être honnête, les hommes qui viennent la voir ne sont pas là pour la connaître. Sous la grande ours, elle fait tout pour leur faire envie. Elle doute. Et quand sa maquillage coule, elle dit que c'est la pluie. Bien sûr, elle voudrait être ailleurs, partir d'ici, mais elle est prise en otage par le café et la pharmacie. Cernée vu que chaque soir est déjà demain. Elle les détonne de regrets, coincée dans son petit sapin. Les saisons passent, on s'habitue aux angoisses. Elle dit que ça pourrait être pire en regardant les élèves en face. Les destins se ressemblent dans le périmètre. Elle fait les 100 pas, ressemble là. Elle a fait des milliers de kilomètres. Souvent, son prince charmant s'évapore comme un mirage. Se lever le pas de son prénom. Elle va oublier leur visage. Des sacrifices pour un meilleur avenir. Si la lune pouvait parler, elle en aurait des choses à dire. Elle a un fils, un petit bout d'âme, sans moment de calme. Et toi qui la guides dans la nuit noire. Elle le rejoint aux aurores, après l'horreur. Se confond dans son odeur, son cœur et son corps. Il ne sait pas encore pour son bout de trottoir. Il lui donne l'amour, pas le soir. Elle le regarde dormir dans un coup, elle espère comment lui expliquer où est passé son père. Un jour, elle partira, l'amènera au loin, formera une valise et la hâte un beau matin, s'échappera des grilles du père et du Paris. Elle aura une maison, un chien, un château, un mari. Elle s'est promis que tout ça ne durerait pas. Une mauvaise passe qui s'en ira, oui, elle croit un miracle. Elle vient presque à oublier qu'elle doit retourner cette nuit, entre le café et la pharmacie. Sa mère pense qu'elle est engagée, comme danseuse dans un cabaret. Mais sa scène fait 2 mètres carrés. C'était la plus belle quand elle était au pays. Elle lui donne des nouvelles, des mensonges bien écrits. Elle fait bonne figure, mais au moment de raccrocher, ça la brûle de lui dire de venir la chercher. Mais elle sait qu'elles sont là. Lio qui la surveille ne voudrait pas qu'ils s'en prennent à son seul merveille. Nous, on sortait de boîte dans une voiture, on roulait trop vite. De la fumée, de la musique. Contre amis, on voulait rire. On n'avait pas envie de rentrer. Certains avaient trop bu. On ne savait pas trop où aller. Et soudain, on l'a vu. D'un coup, on a ralenti. Lorsqu'on est passé au niveau de la pharmacie, juste à côté du café. Mon Dieu, ce qu'on peut être con quand on est entre potes. On a baissé la vitre. On a crié salope.